Sidaamu dagoomu qoqqowi mootimma rosaanote guma woyyeessate harancho, mereerimanna seeda yanna mixo fushshidhe albinni woyyino garinni loosu giddora e'e afantanno. Rosu gumi woyyaambera safote taqa biifisa albisa darga amaddannohura rosu loosi haaroonshinni balaxote rosi aana illacha tungoonni. Ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke tenne qixxaawonkenni balaxote roso rosanna rosiisate harinsho la'nohunni Alatta Cuukote woradi Makkala Qawaallankunna Daarrate woradi Qawaadu umi dirimi rosi minnara leelline qineessinoommo qixxaawo haa'ne shinqoommona harunsitinankera koyishshinke lowo ayirrinyinniiti. Haaru rosu finoote kaarti garinni balaxote roso hanaffanno qaaqquulli dirinsa 9 ikkinore ikkanna kuri qaaqquulli umo rosu minira martanno yannara rosu mini qarqari haaro ikkeennansa waajjite badhera higgannokki gede rosu mini rosiisaano annunna amate gede ikkite fiileeffachishshe haadhannonsa. Qaaqquullu balaxxe rosu mini daggaa wote manna baraggawo, doogo baraggawo, hakkoye qaaqquulli ane lawa assirate balaxxe kae ane neeto egensiiseemma, insa ikkitaata ani ikkeemma, oso'lituro oso'leemma, godo'lituro godo'leemma, addi addiricho qaaqqu qacce fule saalfataawara qaaqquulle saalfataawara higaa woyte ani balaxe giddo'ya insara leellisheemma, ikkituta ikkeemma. Hakkuyi gedensaanni ane giddora adhawo, anino iso giddora adheemma, konni gariiti daanno wote hareemma. Umi yanna daggu yannara annu mito, mito annu mito ama roduuwu haare daanno, dayiro annuyiwa hige xiibbara qarrisa, amayiwa hige xiibba qarrisanna qaaqquulle konne baxxewo gari baxille leellishatenni dancha fagaggi yino alba'ya leellishe daa anera yee anewa shiqqi assire awuuntete gari shiqummansata qaaqquullu hayiddensa gure anewa higateeti wiinamino. Qaaqquullu rosu fidalla woy qoonqo badde affanno gede assinannihu balaxote hayyonniiti. Balanxe tsinse hassaawe faarsote kulleemmonsa. Hakkoyericho la'ukki hedo hedo faarsote kullummonsa gedensaanni hattee faarsote kulloommonsaricho ashawu aana loossa looso loosiinseemmonsa. Ashawu aana loosse ka'u gedensaanni hakkoye ashawu aana loosseworicho haqqete loosiinseemmonsa. Fushshine haqqete loosse ka'u gedensaanni hakkoye haqqete aana nooricho qaxxita noo fidal kaa'lote uduunnicho hakkoye massine konne borreesse yineemmo woyte 2 3 4 ge iso la'eyo daafira qaxxita massite hakkoye borreessita. Ko gariiti rosiinseemmo. Saleedu aana A B yinayi yanna diguxxine. Tenne hayyooti rosiinseemmo. Bashsho qaaqquullu Sidaamu afiinni umisi kiiro dikiirsiinseemmo. Ingilizete afiinniiti fidaleno kiirte kiirono kiirte qaallano Ingilizete afiinniitinka kalanqeemmonsa. Konne qajeelsha afi'nummota Sidaamu afiinni rosisa jammarrummo. Hemmo konne assineemmo asseemma woyteno Sidaamu afiinni rosiseemma wote borreessiisaa qarrisummansakki, nabbabbe ani qarrisummansakki godo'lete lamala hayyo horonsireemmati noona qajeelsha adhinoommo gari. Mitte hasaawu kaarde no, layinkihu muuziiqu no, sayikkiti maattote, shoolkiti kifilete giddi godo'laati, ontiti kifilete gobbi godo'leeti, leekkihu wo'naalshu assooteetinna lamalkiti angate ogimmaati. Qaaqquullu rosonsa hanaffannohu rosatenna rosiisate ikkitanno faarso maxaafinsara rosu amado garinni qinaabbe ofoltinotenniiti. Maxaafinsa giddo attamante no. Attamantewota ninke zeema qayyarroommo. Mannasha uyitanna mitte madirashu uyita kuleemmo. Xa qaaqquullu mannasha aa woyte ha'no rosu mineta. Ha'no rosu mine hinki'lino egenno ami ki'o ronseemmo kiirono kiirreemmo diinna ibandeemmo yitayi konne faarsite. Qaaqquulle roso xiinxallino fidalla afate jawaante sharlammo. Sidaamu afiita fidalla rossaa ikkiro fidale balaxe kaeentinni A yaate qaaqqu A bade dafiyo, biire amandayiha gara dafiyo, biire umo woro Dugununse mito wote hawiisse amadaaho konni qaaqqira balanxe ka'ne fidale tini aatina affinoye yaa ikkikkinni zeemu rosiiseema balaxe zeema qixxeessinayi zeema qixxeessine lawishshaho qaaqquulle roso xiinxallino fidalla afate jawaante sharrammo A fidale mine labbanno B fidale maxanxirete gedeete yee balaxe kuleemma zeemuyi. A fidale mine labbaata minu affinoha ikkino daafira minenna A massite surrensara amaddawo. A fidale fengo labbanno, B fidale mararsire labba, C fidale hanto labbanno, D fidale magaaze labbanno, E fidale sase lekka noose, F fidale lame lekka noose, G fidale lekka kottittete. Seense seense xagicho'ya rosiisattaeti fayyima'ya alba hire shoomo ita'ya anga hire sagale ita'ya lekka hire ashago xa'ya haqqe la'anni nabbawa'ya seense seense xagicho'ya. A hattee faarsote rosiyota qaxxalle ninke mamira qolle ha'neemmo bubbe bubbe teema koye diilallo teema malaatu leellinsheemmo. Aantete ashawa e'neemmo. Wine teo diilallote rosiinsoyero ga'a ashawa dangayi woyi diilallote lame barra adha dandiinanni ashawaho lame barra adha dandiinanni aa mitte sayikki barra qaxawarunna qoccaate adha dandiinanni hatto yinayiti ha'nayikkina baalanka mitto barra assineenna surrensa dukke da. Faarsotenni tii'insa giddo fidallate suude baddino qaaqquulli aantetenni qarqaraho afamannorichi yaano haqqu laalo qaxawirenna qorke lawinore horonsidhe fidalla suudisa hanaffanno assinanni. Rosiisate horonsireemmari haqqeno qorkuwano kuni hayilaandete tu'annano kuri horonsire xa lawishshaho yuumaro koye xa ijeersate golinoona konne ijaarsu golira haqqella gamba assiiseemma gobba qaaqquulle abbidhe xinqitine haqqe yeemma hakko foltinanni buuyyote mine looseemmote hattee abbitewo haqqeeti qaaqquullu uulla folte buuyyote mine loossaahu. Xa wole shallaggote golii la'nummoro shallaggo kiirtaa yannara kiiro kiirtaa woyite mitte kiiro murammorichiraano woraqatu aana ikko woyi murameworichi aana koollu shaafuu xalle loosoommata mitte kiiro uulla wore hanni mitte qorke haareemmote qaaqquullu konni daniiti rossaa hadhaa. Haqqenna babbaxxiteyoota gumma qoccaate gumma addi addiricho gamba assineenna wona diilallotey ashawu aana wortu suude tenne haqqete dirta. Haqqete mine labbaa aayineenna me haqqichi loonsayi sasu haqqi loonsayi lame togo assine umo xaadinse worrayi mitto shiima haqqicho mereero worrayi yine kulleensa. Hakkuyi gedensaanni hattee haqquyinna gummate suudisse aa wortaa shotu garinni konni baalunkuyi affaya daggeha woraqatinsanna biirensaana xaadissa rosiisate hayyo konni gariiti horonsi'neemmo. Qaaqquullu godo'litayi murmurtayi suuffayi gamba assitayi tittirtayi usurtayi qarqaraho noo udiinnenna insara ikkawo gede rosiisate ikkawo gede loonsoyiha baxxewoha kaa'looshshu udiinne Montessorete udiinne yinayiha konne baala horonsidhe qaaqquullu rossawo gede rosiisaanono hakko garinni injeessite rosiissawo gedeeti assinayi hee'noyihu. Dimulla haqqu iima sunto xa aa noowa dafiyo mannu aa xa ko'o furcho heewanno rosaano hanni aalli kullenkenniro ani kulummokki insa dodde hadha xa aa akata makkitayi hadhayino baddayi hadhayi bii mamanena woyite biino isewa dodde hadhe diishshote gede tuudda hakka woyite insa giddo bii qarraxanteyota mulla taradda'nayi yaate. Ko gariiti haqqe sunta haqqe teema suta dandiinanni. Qaaqquullu demmo rossaaricho dikulle sayinse rossinaraati dinayi shallaggo rossinaraati dinayi rosiisayi noommaricho aneetilla feeti qaaqqu dafa na konne xa sayinsete goli aana la'nummoha ikkiro qaaqquullu badalchote guma abbidhee wahicho abbee yuummata minii guma guma haadhe daggiyo. Hayilaande murmuranteyota woreenna bushsha wortine abbee yuummata bushsha worte abbite giddo hakkoye guma worre yuummata guma worte agurte waa shiima shiima xabbi xabbi assee yuummata waa wortu Lame barranosi sase barranosi hamusa kaasse hadhe sanyo daggawote mure kaiyonsa. La'uti hagiirraamma ku faasiiqqu dambete faasiiqqe hakkoye laale fuliyooricho mure fuliyooricho kuni maati yeemote badate dandoonsa hala'litu tini badalchote tini wahichote yitaa konne kayinni rossa sayinse ikkiyota daffio ani kayi rosiisay no. Qaaqquullu sayinse ronseemmo taate sayinse maatiro misi daffio. Sase oo martawote sayinse rossaate konne birewee rosiisaanchonke kaasse fushshiteyoorichooti beta buqqeensa hala'litaa hala'litaadha. Konni dirimira heedheenna kayi dibande dikullayinsa. Godo'le calla assitaa insa. Ontu dirinsanni hanafote roso e'ino qaaqquulli leo dirinsanni oo kifile sa'anno yannara qoonqo qaalu widira soorra hanaffanno. Kowiicho shotu yaffeo koo marte gateyore leekki diro ikkansa wote gantore lexxitaa hakkuyinni kayise lamala diro maraanna mitte kifile martaa wote addi addiricho kullee agurte kalaqqe loosa dandiitaa qaallano kalaqa. Albinninna xaanni hendiro lowo geya xa ki'no mi'ne la'a dandiitinayina tini ayeeti tiniro mitto qaaqqo ቢያንስ ሆንሳይና ለማላ ፐርሰንት ባዲዮ Huwattote bisi kifila ontete ille la'ate macca macciishshate sano su'niissate arrawo qamasate anga amadate. La'inoe? Tini ayeeti? Tinina? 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 Mitte mayine woshshinanni? Tenne albaanni qoqqowinke mangiste tonaa kifile aananna sette kifile aana yite ubbiyoota dira la'neemmoti lowo geya mansoommo. Manse ka'nummo garinni xa tenne oo aana tungoommona baalunkuyi oonni amadame ha'riro konni kawa nabbawa borreessa hegersate aana qarru dihee'rawo. Mayira fidale kowiicho buuxxe hadhayi no koye seekkine amandinsaro koye irko assininsaro koye kaa'lo assininsaro afa hasiissaare kowiicho gundiro koye shuqunniro ooso konni kawaanni guma afi'rino beetti kalaqamanno. Gobbate kalaqame umosi dandiinohu manna yoraakkihu mannu kaa'lo hasi'rannokkihu mura rosiyokki beetti umosi gobba gashshawo beetti kalaqiyo beetti kalaqama tata imne tenne tunge uminke soo dawaro konniti loonsayi hee'noommo xissiisi'ne loonsayi hee'noommo loonseemmote. Woradinke giddo sajjina lamalu umi dirimi rosi mini noonke. Sajjina lamalunku umi dirimi rosi mini giddo oo kifile no. Tini oo kifile xaphomunni mitte rosi minnara mitte furcho noowino, lame noowino no, sase loowino noona xaphomunni sajjina lamalanke umi dirimi rosi minna giddo noonkeri oo kifile layina mitte furcho noonke. Leyo diri qaaqquulli callu rossaari hatte likkeno gibbe giddoonni injo noonsa rosi minnara kifile rosiisaanote injo noowa insawiichino bande aanaa diro leyo diri oo kifile qaaqquulle balaxoyere bande rosiinseemmo hatte likke noonke. Hakku rosi mineno wode 13 rosi mini geeshsha leyo diri iilliteyokkiri ontu diri qaaqquullino rosu mini giddoo rossawi noona konne garaati ha'nayi hee'noommo. Tayixe rosu bude haaro qixxeessini yannarano mitte kifile kayise onte kifile geeshsha nabbawa dandaannokki qaaqquulli heeraakki gedeeti yinayi hee'noommo. Xa kayinni loonsayi hee'noyi umisi fidale badenna nabbawa dandiikki mitte kifile eaakki gede qaaqquulle assatenna hakkuyi deerri qaaqquulleho egenno aate loonsayi hee'noyihunira albite lowori woyyinori noona kayinni xaano hendenna mixi'ne e'noommo deerra iilleyo yaa dikkeyo. Harinshote aana noona Albillitte roore woyyaanninna mucci yaanni hasi'noe deerra iillayi haraa yitaati. Haaro finoote kaarte garinnino kuni balaxote rosi mittu rosu taqi gede ikkeeti xa rosu polise aanano ofolleehu qaaqquullu 2 diro ajayi ajiro 2 diro balaxote rosi giddoonni sa'a noose. Kuni agurraayikkireeti polisete xa ikke dayinohuna 2 diro balaxote rosi mine deerra 1 deerra 2 yineenna rosu gedensaanniiti 1 kifile sa'aa gede qaaqquulle agarraayihu. Qaaqquullu woyyino roso rosse gumaamma ikkate co'ichanna biifado rosu mini qarqara afira noonsa. Tenne yannara woyyo rosiisaanchonna woyyitiyo kifile woyyito shumate mine qaaqqo balaxisiisse yaanno maraha gibirenkeno. Konni gari xa ninkewa la'inanni woyite qaaqquulleho injiinorichi no baqa. Shumate mini injiinonsa yanna yannate hayishshamawo. Mayi gari hayishshamawo yiniro di kowiicho sarrateenya qaxarana dikkiyo. Dagome tara ga'ne dagge hayishshitawo. Kowiicho qaaqquullinsara dagge tara gante dagge hayishshitawo garaati noohu injiino. Konni giddono kayinni akaali gudatenyahono injiinoha raame kalanqe ka'ne injiino rosi mine injiitiyo kifile injiitiyo shuma mine qaaqquulleho kalanqenna xaa geya qaaqquullu qarru nookkihaati horonsi'rayi noohu. Hoowe womboommo gobbayidi wolootu e'awokki gede insano lulluqqite fultaakki gede daggu hoowensa e'u hoowensa giddoonni godo'leno hakko godo'litaa rossu gedensoonni fulteeti hadhaahuna wolootuno e'awokki gede assate hoowe hoomboommo. Kayi wo'mu wo'ma insara injaawiyo gari gibbe hoowensa uullaayidi injaawiyo gari assate wo'mu wo'ma digooffiyo. Na anteyo yannara uullayido wo'mu wo'ma biifiyonsa gari assate hedo amande hee'noommonsa. Qaaqqu rossaawa injeessa yineemmo woyite rosu hoowenni rosu mininni kifiletenni hanafawo. Konnira xaphoomunni baalante woraddara kuni balaxote rosi minna deerrase agarteyooti minantawo gede looso hananfeeti loonsayi hee'noommohu. Xa duucha woraddara konne looso hanafisiinsoommo hananfoommo. Duucha dureeyye beeqqite minna mintayi no. Mootimmate loosaasine beeqqite gamba assinoyi woxi no. Konne mine xa mine hananfayi hee'noyi. Konni garinni balaxe qaaqquullu rossaa environment woyi qarqara woyyeessa hasiissaa daafira konne looso loonsayi hee'noommo. Mine mina calla ikkitukkinni qaaqquullu godo'litaawi heera hasiissawo. Kuni xa qaaqquullu 9 6 diri qaaqquulli fidale borro borreessineenna koye jawa roso rossaaha ikkikkinni godo'letenni rossaaha ikkiyo daafira godo'litawo darga injeessate ofoltawo darga kifilete injeessate kifilete ofoltawo gari umisinni baxxeyo gara ikkawoha ikkiyo daafira kifilete ofollansa umise godo'lete injiitawota ikka hasiissawona. Li fidale honkolo labbanno, O fidale quuphicho labbanno, Mi fidale sase lekka noose, B fidale manansirete gedeete ise. Tenne yannara qoqqowu deerrinni qaaqquullu hundinni roso buuxxanni hadhanno assinanni hee'noonni sharro shiima dikkitino. Ikkollana mitu mitu rosaanote ayiddi daaimu hoshsho rosira aanno dargi woffiima ikkasi kullanni. Wolaaje qaaqqoho 0 kifile nayi woyite ziqqi assite la'a. Baqa 0 yuniversite ikkiteyoota ditaradda. Yuniversite ahu 0te seinota ditaradda. Kuni qarri no. Kuni qarri daftara akkala ita. Sayiseemmo sokka yaw annuwa mittu qaaqqi anje biifiro ga'a iso amadaata. Anje bairo ga'a iso goddaasaata taraddae qaaqqisira hasiisaaricho. Baqa dabbiire huno hunitto yee ganikki 9 birri biire wole hire uyiro mayi qarri no. Qarra akkaari dino. Ko gari biireno hirayisi daftarano hirayisi hawiwa kulayisi tamaarireno tamaarte dayitto yee xa'mayisi qaaqqo ragisi di sagale calla itaa gedena egennono itaa gede assara sokka sayiseemmo annuwate. Dagoomu ledo xaandeemmote yanna noonke. Dagooma gamba assineemmo. Annuwa noo kakkaooshshu hasiissawo. Biira hire daftara hira hasiissawo yine biira hira hasiissawo daftara hira hasiissawo yine baqa dagoomu ledo xaande coyi'ramme biddi assineemmo. Qaaqquulle rosiisate hayyo albinni woyyitinota ikkitanna roore woyyeessate hajo la'annonsa bissanna mootimma rosiisaanote ledote qajeelsha aanna xeinore wonsha hasiissanno yitanno sokkanni qixxaawonke gumulleemmo. Alba rosate aana sasu diri silxanaati adhine fulloommo dippoloomaho yineenna dippoloomu meentu rosaano callaati ronse fulle dange daaimoota awuunte amando noommo. Kayinni mayiraati woyyimma daggawo gede woyyooricho afi'neemmo gede daaimootu aana mayira rosichuno uurri digire mayira diheedhu woy murrootano qajeelshiisha hasiissaa hakku ikkawo ga ikkiro qaaqquulle uminsara murrootu heera mayira hooggu. Afuu golino, shallaggote golino, sayinsete golaatinayihuno godo'le babbaxxiteyooti maxaafate ledo amadante heedhoommensaro konni roorteyo woyyaambe daggawa yee hedeemmatino babbaxxiteyo qajeelshuwa addi additi rosiisaanote aana afante degentiyo konne babbaxxeyo qajeelsha hala'ladu uyinoommero kowiichi roorteyo woyyaambe abbitawo rosiisaano no yee hedo asse. Shoolunku golira rosiisaano wora hatti albillitte daggaata ikkita. Kayinnilla duuchanka dandoo afidheyo rosiisaanooti qaaqquullu rosiisaano shallaggote afuunni sayinsete baalanta egenno afidheyo taate assine abbinayihuna ise hatteera umosi qajeelsha afidheyoti baalanka rosi mine iilliteyonke rosiisaano yinanni woyte hatti umise foonqe noonke hattino loonsayi hee'noyete xaphooma rosu bude la'nayi woyte qaaqquullu roso rosiisaano baalanta egenno afidhe gola uminsayi qixxeessitayi hadhaa ikkiina golu goluyi babbaxxiteyo rosiisaano diworrayi kayi mitte kifile giddo kaa'lantaari no. Qaaqquulle rosiisate hayyo albinni woyyitinota ikkitanna roore woyyeessate hajo la'annonsa bissanna mootimma rosiisaanote ledote qajeelsha aanna xeinore wonsha hasiissanno yitanno sokkanni qixxaawonke gumulleemmo. Mootimma irkissunkero hala'ladore assineemmori no. Xa ninke ninke deerri televizhiine eessine worreemmo yinaati hee'noommo. Mayira koye televizhiinete giddo la'aore koye afuu tamaarteore televizhiinete la'anni rossawo gedeeti hedo amande televizhiine eessine worreemmonsa yitaataati hedo amandoommohuna mootimma irkissunkero hala'laduri assinayirichi noonsa godo'litaa maateraale ajjawo ninkera qimete alee ikkitiyori mootimmate tirantaati hasiissawonke hattoore irko assinayi ikkiro jawu loosi loosama yitaati. Mootimmano dagano illacha uyiteyo darga ikkeyoha ikkeyo daafira kuni addinta dino kowiicho guulcho dargaati roso safote hakkiicho safo ba'oha ikkiro gedenaani rosaano qaaqquullu marte qollayikkiwa marte qarrantawo hakko daafira baalunku illacha tugeyoha ikkeyo daafira xa kaa'litawori no balaxote rosi aana loossa uurrinshuwano duucha woraddara duucha rosi minnara irko assitayi leeltawona konni garinni konne balaxote rosi halashshineeti ha'nayi hee'noommohu. Duuchu mannira xa koye rosu haaroonshe yinayi woyte minna mina calla lawaana mine mina calla ikkikki rosaanote qaaqquullu tii'i aana no, qaaqquulleho injaanore aana no, rosiisaanote rosiisate hayyo aana no, rosiisaanote illacha tugate aana no. Konni loosira hala'linshe jawaachinshe loonsayi hee'noyita kawaanni qole xawisa hasireemmo.